Órale. ¡Wow, Marcelo! Muy bien. Aprendes rápido, Marcelo. Y se nos cayó. Este para arriba, este para arriba. Si lo sueltas, se cae, Marcelo. Pica de aquí, la palanca está bien. Sí, si la sueltas la palanca. Para abajo, sí. Para abajo. Checa dónde va el helicóptero, Marcelo. Ándale, Marcelo. Ya le aprendiste. Hoy que Aterrizó bien, ¿verdad? cayó en su... No se cae, espérate. Se descompone, March. Ponlo aquí, así. Y tenía un platillo volador, pero nuestra gente ya lo compraron de control remoto. Compré como 3.